بعد أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والعاقبة للمتقين، ونشهد أن لا إله إلا الله الحنان المنان، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله النبي الأمي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وآل بيته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويا عباد الله، إخوة الإيمان، أهل نور الرحمن في قلوب المؤمنين وكافة المسلمين والمسلمات، فأحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما خدو عاقي كان دوم إبراهيم بن الحسن بن عمير موسى. Nambugu lenki alxamisa. Alla xasu barkante ke bo ga noxon do ga xilli nanti Muharram. A tammo ga tina dangana Ansurayi. Lenkine xaso ke naxato. Sinen xaso hana. Allahu tabaraka wa taala sine xaso hana a naxato ɲani lenki. Wa nasarnu n xaso lenki 11 sine xasu ɲeri. Xasu ku hilli do sino ku hilli xeerinda jamu Alla gana ɲin ke da xa kuncu dangane ti Allahu tabaraka wa taala dungayenŋa. No bati nga bundadi no kanda kanda ke halla Alla gantinda ga sankundi. Daiman harsa masala kena Ansurayi. Muharram, xaso ke be ga tina dangani Muharram, a ya tammu na Ansurayi, ya sunu bane ke ay. Xaso bane ke noxo ɲani, a tammu ɲani ga tina Ansurayi. A tammu. O da ko darsundi daru nanti, لما ظهر اسم محمد صلى الله عليه وسلم واسم أصحابه، bire ke be wala hanu kun naxati be ga kini Nabillahi Nuhu alayhi salam, a ga da hure ke raxen timmandi tayi sahiba xoro kun naxati toxongiya. Annabi ɲimmun 124000 xa ga timme ti toxo be ke ŋa ni i wala halagare ŋa annabi ɲillagare ke toxo ŋa bange ke ŋa ni Muhammadu bun Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ti ke ga ɲa نجت السفينة من الغرق. Hure ke Allahu tabaraka wa taala da kisi gelli yolayi ŋa bakka ji ke noxo. Parce que ji ke fankan xoro ma ga dangini. Duna yi me muma ke su ji ke da suwa wutu. Parce que kamunda tannaxace kota ɲa ŋiɲe tannaxace kota i ga jimbane joxo kiyen do wuro. Ji ŋa huntindini o ku lada ni kammu ɲana jillitini. A gana gabo ŋiɲen na sugu. Nxa ke halakiyen ji ɲani ke yi. Kammu ke ga yanqandini moxo be ŋiɲe ke xa na huntindini ke moxo bane ya di. Fofo gille ɲa gani, an ga tini an ga na ɲimme ŋutuno nanti ke gille ŋiɲe ɲaxen kamma ji ke xoroyen tiba boda to a da ken toni tannaxate sogoni. Kemere seru huncunnu benu ga tongondi nu hadire mu ku ɲaɲi hure ke di. Daga xirindi nanti kembere ŋa yonkiranto na lohoho yugo da yaxare ga di wutu. Huren kisi. وكذا أظهرت حبه وحب أصحابه في قلوب الموحدين. Soro benu ga tongondi ti Allahu tabaraka wa taala, i ga da Alla banan na xun nan ta yani bati kamanne ŋa haqiqan, a ya do baten nan xawa, kan pato ko ɲero do ŋu ɲan pato ɲeri, ke xalasinten ga sondo meke be di. Allahu tabaraka wa taala da annabi ɲimmen di sahibanu ku, a di xanne lo mumuni xalasinte be su sondo mende, a yugu manda yaxarimma. Ken ɲa sababu yi mani, نجاة لهم في الآخرة من النار. Ken xa ɲa sababu yi na mumini yugondo, mumini yaxarun kisi alxiyaman kota jahannaba renŋa. Sere be ga na annabi ɲimmen xanu, na Abubakar xanu, na Umaru xanu, na Usmana xanu, na Ali xanu, Allahu tabaraka wa taala na ɲa sababu yi alxiyaman kota, nan kisi roye ŋa gelli jahannaba di. Sere be nda ku xoni, Maxa xenpe sallen ŋa, hara ŋa nan tanŋe malindi Alkaaba ya ŋa da jahannaba. Sere su ga da annabi ɲimmen xoni, na Abi Bakar xoni, na Umar xoni, na Usmana xoni, na Aliya xoni, maxa xenpe sallen ŋa, hara ŋa nan tanŋe malindi Alkaaba ya ŋa da jahannaba. Ko xonna xo Alla ga no daga kisa ya Rabbil alamin. A ti, واتخذ الله إبراهيم خليلا يوم عاشوراء. Ke xaso be ga noxondi. A tammu ke kota ga tini ke be da Ansura'i. Allahu tabaraka wa ta'ala da Nabillahi Ibrahim a ɲa xanayi na xirin nan tin xana, a ma ti me ɲaŋe de. O da ken ke nan dingara gabe nan dangi. Masala lemma ŋa no, me ɲaŋe ŋa no, me xana ma gabo. Mais Allahu tabaraka wa ta'ala da Nabillahi Ibrahim raga na ɲa du dangani xanayi, a xa gemu yawma Ansura'i. Ke xaso tammun kota ɲa. وغفر الله لداود يوم عاشوراء. Ti Allahu tabaraka wa ta'ala a yanpa Nabillahi Dawuda maxa. Nabillahi Suleyman ni faaba. Dawud, Allahu tabaraka wa ta'ala yanpa bakka maxa. Ken xa gemu yawma Ansura'i. A xa gemu ke xaso tammun kota ni. Parce que Alla da kay hinga bi gabe gabe ɲa dabari na gemundi ke xaso tammun ŋa. ورد الله على سليمان ملكه فيه. Ke xaso tammu, Nabillahi Suleymani maranden ŋa ɲi ga giri bakkay. A halle, Allahu tabaraka wa ta'ala da Nabillahi Suleymani marande ke na sagandi kattay xadi, a xa ɲa yawma Ansura'i. A xa gemu xaso ke tammu ɲa. Tarixu be gay, hara ga na ni tarixun gumun ga da me soxadi, a ga ɲa alhala su kamma, Nabillahi Suleymani, Alla da marandi kina, nabi ɲimme ɲeni, xefaren kina da duna su mara. Marande ke giray waxati go noxondi. Na ti 40 kota. Alla ga maray ke sagandini kattayi, yani a xa sage kattayi yawma Ansura'i. Ke xaso tammu ɲa. O ga na ya Qur'anan kamma, a sababunu ŋa ni ke be, inshallah, wona masali kamma. Ke sababu da ŋa ni Ansura'i, وكشف الضر عن أيوب. Nabillahi Ayuba, Allahu tabaraka wa ta'ala da xa watte ŋurugi bakkay. A xa gemu mani kotay, yawma Ansura. Na xa gemundi ke xaso tammu ɲa. Parce que a ke ɲa na Ayub, kammu dunkonu kawa lambatten ŋa, ŋiɲe dunkonu kaway, kammu malikancu kaway. Ibrisa hasidi ɲani, Ibrisa nta Alla komo sire su munda, a yugu manda ya xari mancu. A ti Allahu tabaraka wa taala ga ni ke selletinda Ayuba yi. Kammu dunkonu do ŋuɲe dunkonu cuga kawa bate ke be yi. I wa sankundini bakki batte ke noxon ŋa. Alla ti killen pankane. Xuduran ta maxa kati Ayuba yi, killen pankane. A selletin Nabillahi Ayuba yi, a da yaqqun kari, a da remmun kari, a ri na lina watten celletindi ay me. Watte ke ri na li xoto ma debidun kongo a xatana baka debendi. Donc, yaxarin baane be ga toxo a maxa, ken da guppen ciginda dangani gunnen ŋa mori ken a kiɲandino ŋa. Nan kippay. Kudu lo hate ke tatten curi. An ga na Nabillahi Ayuba girindi na sigindi kiyen kim, na, a bartando kiyen na ga kiyen ŋalli da haten tatti banen. Hate ke ɲoxo fanci moxo. Kudo be ga hate ke noxondi ga yigana, kudo be nda yere a na wutu na a sagi battindi nanti na yiga Alla ndiya. I wari jareya. Iblisa konto. O ko hayo mankara ga do ragata. Limana nga kunu kunta bana. Ado Alla din ke da ga kuncu Alla ga no tanga, parce que Alla tanganden bane ani ko men gara wa kisini. Ken ga Alla tangande ga ho horanta seren kisini. Ken ɲa na gari nanti la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ke digame wa koni laqqen cudi. Xa ŋa ni tirnda mana ŋa Alla nta mana su kitana yi. Nanti la hawla, hera nta kome dangani, wala quwwata, sembe nta ndi, illa billahi al-ali, kanta ti Alla. Yabo, a wuri yani ke, me a mana ni men. Nanti la hawla, hera su nta kome dangani. Nanti, i ke nta Alla kutana, i ke nta ke debarini, i ke nta ke debarini, Alla kutaye ɲa ga ni, hera su nta maxa, gote su nta maxa, an ga ra wa du tangana nan ta an ke nta Alla kutana. Illa bi ismatihi, illa bi ismatihi, ke ya muxunte na di. Ga nta Alla ga da an tanga de, Alla ga ma an tanga, an ga ho debarini, soro ŋa ma taxu ti ke be. Alla ne nda ga tanga. Ke ni wala la hawla. Wala quwwata, sembe nta kome di. Nanti ke wa Allahu tabaraka wa taala batunu. I sallina, i sumuna, i jakkana, i sanaxini na ke debarini. Hera su n mecce su nta maxa an ga da ba debarini. Illa bi awlillahi, ke ya muxunte na di, ga nta Alla ga na an dema de. Alla ga ma an dema, Alla nta. N ke wa ke debarini. An da ke milla hidu gabe wutu nanti, insha Allah, n ga ke debarini xumbane, xumbane halle. Alla ga ma kita, a ma debari. Ke ɲa ni, n ke wa ke debarini, illa bi awnillahi. Ga nta Allahu tabaraka wa taala ga na an dema de. Alla ga ma an dema, Alla nta. Kan ŋa Alla. Alla ke be al-Aliyu. Alla ke be wurgunte ŋa ni, a kallanŋunte ŋa ni. Al-Azim. Alla ke be dare ŋa ni, marayen di, a kuntu higantano. Ga ti ho ho na be debarini, a wa debarini. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amana ni ke ya. Allahu tabaraka wa taala, a da Nabiyillahi Ayyuba da dema. Iblisa kontay. A ri na li saha. Alla ga sahandini, sahay ke sagandi katay. Alla ra ɲa sahandini, na ɲa ma sababu su ko. O kutuno na sababunu ko a ɲa sirku ŋa, sababu do sirku mpeti bane, illa kappe do sababu mpeti bane. Allahu tabaraka wa taala a da mani ko Nabiyillahi Ayyuba dangani, a ti, irkudi birijlika mughtasalun baridin wa sarabin. Alla da ke a kada. Mani hankana Ayyuba di sere be wati ya hate ɲogo fanci mugu. Mani sembe na di. Xa Alla ta dangani irkudi birijlik. An ta ke ɲaana ŋiɲe ke dambu de. Hari sere sahante, hari sere be sahante ŋa ni a ta na ŋiɲe ke dambu. A na mani bagandi, mani batte bagandi ŋiɲe ke. Allahu tabaraka wa taala ga da xani na Nabiyillahi Ayyuba sahandi. A ta dangani irkudi birijlika. An ta ke ɲaana ŋiɲe ke dambu. An ga na ŋiɲe ke dambu, ji ŋa bakka. An dan ken dambunde, ji ŋa bakka. Mughtasalun, ji ke yanqe wa ɲaana tanno hu tuna ɲanqayi. A na hate ke sellancu su, su watte su ga sella ŋa na kencu sahandi. Baridin, ji ke be an mulle ga ni taboyen ta ga an torno, wa sarabin. An na ho xa mini ji ke di, a na ɲa sababu watte be ga noxondi, a na ken xaso sahandi. Nabiyillahi Ayyuba da ŋiɲen dambu, jin punti bakka. Da ji ke yugo wutu, a yanqayi haten caha. A da ji ke yugo wutu, a da mini watte be ga noxondi a saha. Ji ke yani ba. Dambunde ke yani ba. Alla segumaxu ɲani. Nxa dambunde ke do ji ke ni sababu ɲayi. Bo o ku xortini ku a dangani sababu su an ga da golli. A ga ɲa Allan kutaye ga nta noxondi sababu siri ɲani. Sariya ma bare. Sababu buruku na Allan kuta sababu nuku dabari sariya mbaranten na kiyayi. Kenga Alla yimme moxo dabari a ga ma sababu ray. Alla ga no sababunun ciro ya Rabbil alamin. Xa Ayyuba dan ke xa xadi. Ti ke xa dabari na ngemu yawma Ansurayi. A gemu ke xaso tammuɲe. Wa kharaja Yunusu min batnil huti. Ba'da 40 yawman. Nabillahi, ken bire, Yunusa. Alla da xa xay kati soroyi, soro kuma a digan xanne ke terinka. A di ɲina. Nanti da ŋa. A xa ga ma tonŋundi, Allahu tabaraka wa taala wa halake ɲanxandini de. I ma terinka. A da lahidu ŋuti da ŋa ni nanti bito sikki. Kun bito sikki ga na timme su. Donc, a xa ga ma tonŋundi su halake ŋarini. Yani, a ga da kun bito sikki be ko, i ma tonŋundi. Bita sikkandin kota, halake nan xaba yanxana kota, a ke ɲimme xorte, a maxa Alla ɲamari xannen terinka a bugu debendi. A da debedun kon toxono. I ga da ŋari debedun kon ga da ŋara, ken ga buguta, i limisi, i sageri halle, i tubi. Xa da ɲa ken daga. A daga hure ŋutu, nanti wa ken bire ŋa karne jinŋa. Hure ke xa, sere be ga na ɲa ŋa na wuru, an ga na ro hure ke noxon ta, hure ke tini yoleniya. Hure ke ga ti wa yolene, yani, hura gumen ti seri wurunte wa ɲini hure ke noxon di. I da sege segende ndebari na xurra ŋutu, al xurra gabay, parce que al xurra ŋa na wuta, ga na gemu sere be, i wanceri ndi jekeri, parce que a ɲani seri wurunte ke. A gemu Yunusay. I da seri jindi. Allahu tabaraka wa taala ti ɲexen dangani. A na Yunusa toni. A na noxo ke, a ɲa dangani kason kaɲa, xima ɲa da warjaxi. A ga yigana. Yani a na toni, noxo ke na ri, a ɲaɲa ken bire ŋa xo kasoyi a dangani. Ɲexe keri na Nabillahi Yunusa toni. Na hanŋen noxu juppe mundu, yani geji noxu juppe mundu, a daga saxadi. Yunusa a simme. Nanti bugura xa suntaxi maxa ke alhala noxondi. Gantin jonkoy Allahu tabaraka wa taala. A jonkoy Allah. A da mani ko? A ti ya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin." La ilaha. Bati kamane sunta kan bato ko ɲeri dongu ɲan bato ɲeri. A bati inga komen na hana kuta inga ntorno. Illa anta, ganta tanki ngalla. Sere be ndan batu. Aya batiyen nane, sere be ndan kuta. Kuta ke toran cagene kata kamanya, an ke ɲero batiyen nan xawa. Ke hay, la ilaha illa anta. Bati kamane sunta gantan ke ngalla. Kan pato ko ɲero dongu ɲan pato ɲeri. Subhanaka, sennaxun nan ke Allah da, yaxaren tan maxa, lemmen tan maxa, kapallemman tan ŋa maray ke noxondi. Woti subhanallah na kiya ko kinni. An ga ti subhanallah waxati su, an paga xire tay nanti Allah, yaxen tan maxa, lemmen tan maxa, kapallemman tan. Parce que kusuna konto ɲa koni. Allahu tabaraka wa taala xa timmante ɲani. Allah ma hataji yaqi, a ma hataji lemme, a ma hataji demadano do kapallemay. Inni kuntu mina zalimina. Ewa, nke meɲa du da du toɲangundana de. Ɲimmen da du toɲa. Kike mbi hagadin kita ɲimmani parce que man terinka, nga linga ndan terinka ke ma yin kitani. Na Yunusu toxo ke konno ɲexen noxondi, walidalika tuwanan po gabe a suwa ke tu, nanti xotoyi ga nan kita. An ga na wara xotoyindi, an nan taxuna Allah xiriti ke toxoyi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. An gaba Allah maxa, an ga Allah xilliti ke waxati su, xotoyi ke be gan kamma, an ga na jonkoy Allah i na xilliti ke ti Allah wa girdini bakkan kamma. An ga na linga Allah da waxati biyane, nanti nke da xiri lenki da xiri xumbane a na girindi ayi. Yunus Allah nabi ɲimme ɲene xefare ɲexa kenni moxo sada tannaxate kota ɲexe ke noxondi. A ga Allahu tabaraka wa taala xilli. Bire kebe a ga Allah xilli ke waxati kendani Nabillahi Musa a do Haruna ga ware me. Allah ga da ŋiɲen xaya Nabillahi Musa dangani nanti kebe ga linga dana ko ŋiɲen na kende bari Haruna. Nabillahi Musa ti ŋiɲen dangani a tana ɲankati Haruna, na Haruna toli. Ŋiɲen commencé a ga xarana daga na magarne xurungu ŋa, magarne xodo ŋa, magarne gijimmu ŋa, ma ŋiɲen ga yanqandini, a ma kara. Hari wuro ke, hari lenki. Ŋiɲen ŋa yanqana ti Xaruna yi, a sige ke haqqe me. Kota su wari ŋiɲen ŋa yanqana ta i ke me. A da ga yanqana, a da ga yanqana. Ɲexe ke xa ga daga saxu geji noqu ke be di. Ma ŋiɲen ga yanqa ti Xaruna yi, ma ga kiɲe ke nibo yi. A taro ŋa di, Allahu tabaraka wa taala ti malikiyanu ndangani. I na Yunusu, subhanallahi, konne ke i na kiɲandi Xaruna yi, ŋiɲen ŋure. Malikiyanu mbugu, Xaruna tarondo Nabiyillahi Yunusa, subhanallahi, konne ke di, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. A ga da ke mugi tarondi. A ti Alla malikiya sirana yere ba, ma Alla dan kan taga komo sirena yere ga Alla barka saxundini. Malikiyanu ti ayi, keni Alla annabi ɲimme ɲi. Yunusa, ken da ɲi, a ken ta Yunusa mpiti, parce que Yunusa mara ken kiyedi. Ke toxo ɲani Yunusa, Allahu tabaraka wa taala da hay kati soro i ga ma tongondi, a ga wuru nan daga. Na hure ŋutu, hura gumun xa na sedi jindi, Alla ti ɲexen na toni, a dan daga saxu, gejin noxu juppendi, ke ɲa hay Alla subhanallahin konno. A ga ken Alla subhanallahin konne be yere, ke ɲeni kamanen ga to na subhanallahin konne ke mugundan ke ŋa, a ti Yunusa ti yago. A ti kendi Musa xa. I ti Musa fati adalla. I ti Musa fati adalla. I ga ti Musa fati adalla, a suna. Ti Nabiyillahi Musa fati ke a suna, parce que a ke ni Musa tu. A suna. Alla ti malikayun dangani. Yangan xate ke be ga kammena, yangan xate ke ke ŋurgi baka kamma. Hari xumbani ŋiɲe ŋa yanqana tay. Alqiyaman kota hinga Allahu tabaraka wa taala maxa na kita da Musa naxa. Ke konnen sababun ni mani? Nabiyillahi Musa, Allahu tabaraka wa taala da ɲamari nanti ŋuɲen nan xaya dangana na ŋuɲen na Yunusa toni. Na kembere nga Haruna toni. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Nanti ŋiɲen na Haruna toni. Ken Haruna wa ŋiɲen ŋura wa yanqana daga nati Nabiyillahi Musa Alla ɲaga in sababuy. Askara gare ɲa saxu Nabiyillahi Musa. Alla annabi ɲimmen xa ni Musa i xa fare ɲeni. Ke sababu da. Xi gana Musa fatiyen ko. Nani a ke nga alhala ke bere a da kete ti Musa sababuy. I ga ti Musa fati a suna. An no ko alhalan payta. An do sere be ga taxalle maxudi. An do sere be ga sumpuy. An do sere be ga xati. An do sere be ga yaxalle maxuy. An do sere be ga la ilaha illallah konno Muhammadu Rasulullah. An do sere be ga sallini misidi banen di. An do sere be ga me xenke xannen mugu kenna karanke na ɲaxali ta kallen ŋa, xonke ga ta kalla. Nani Haruna do Musa ma hatali ŋa yi, xa ga koni nanti Musa fati a suna. Kan moxo ga nan ken ga suna ten, an me axin kallen ŋa, an me silamin kallen ŋa, an cumpun kallen ŋa. Ken bire ŋa an ken na silamaxu ke di kante tey. Yame ke maxsudun pay kiya. Pour a na fahamu nanti me hasidaxu ke do, me xonnaxu ke do, me bison xonnaxu ke do, me dabarinde ke do, me maxancehinde ke do, me boto burunde ke. A ga hoho kiɲani kama ŋa jahannaba ni. Ken ga salli ko wa dabarni o, sumunu ko wa dabarni, jakkanu ko wa dabarni, sadaxanu ko wa dabarni, hijunu ko wa dabarni, me kebe ga dabarni ke ŋure, ke ɲaɲana sababu i na ko xa bonondi. Te golle ke hayiriya. Donc, na koyi nanti Nabiyillahi Musa, A do Xaruna me soxiye, ken ɲa ɲa sababu ŋiɲen ga da Xaruna toni, xa Xaruna ka, Musa fatiyen ga koni Xaruna dangani, Xaruna sona. Ke sababu dangani, axi go, axi xaro, xaro maxa ɲaxali ti me kallen ŋa de, xaro pinni me yondu a me dangani. A karo za tuma tora ɲimme, an ga moxon tuba. Xaron do a me da. Allahu tabaraka wa taala da Yunusa xa kisi bakka ɲexe ke noxon ŋa, xa gemu Ansurayi. Yawma Ansurayi. Ke Ansurayi bane, a gema tammuɲe. Xa da tannaxate kota ɲa, ewa, ken bere ŋa ɲexe ke noxon di. وجمع يعقوب بيوسف بعد 40 سنة وقيل بعد 80 سنة يوم عاشوراء. Yusuf, Nabillahi Yaqubu renme ɲa ni. Nabillahi Ibrahima, a ga da liɲugu hilli be kita Ismail wa Ishaq. Ishaqa, a da Yaqubu sara. Yaqub, ken Yaqubu an da ken bere ŋa Yusufu sara. Ken Yusuf, a ri yaxini soro 12 a ɲi Nabillahi Yaqub maxa. Xa ken di yaxi Bunyamin, i ku ɲaana saxey. 10 ke ku ŋa saxey. Xa Yusufu annabi ɲimme ɲa ni, annabi ɲillemme ɲa ni, a kisimani annabi ɲimme ɲa ni dagana. Allahu tabaraka wa taala da ɲa annabi ɲimme na sugandi. Habe ke da xanu moxo siri. Axi salli Qur'ana bane suwatu. A axen kurna laxuni. Ken xonna ko sababu dangani na mundu habe maxa aydan daga na katuna sedi gedendi. Jibrailu ti ke kota ni ke maxa kota xoti xoti ay. Yusufu axenun da daga na siti na siri kati geden ŋa. Gede ke rakken do geden tingen naxa, ken da ɲi ke Jibrailu wa Sidratul Muntaha. Jibrailu ga sabati dingira ni renye. Indahu Jannatul Ma'wa. Jannatul Ma'wa na non ɲa. Jibrailu sabatinten ga no. Sidratul Muntaha ke be. A karni Jannatul Ma'wa. Allahu tabaraka wa taala ti, hakene gadin nko musirike seri kati gede ŋa, nda kiɲe jin, gede ke tinge ŋa nani. Jibrailu amma kisi, i wan toxon kataba ka malikiyanu naxa. Jibrilu kamo tummi kampe ya nayi. O da ko diga ndangintondi. Kamo ku tummi kampe, a ga na hillo bana ciga Alkaaba kamma na hillo bamba anta duna tattuku naxati. A ga na i bamba, i nta tonŋono hohodi. A ti ken dingirani, i ke Jibrailu da kamo ku tummi kampe ŋi da sungala ngala na bugumedi. Nan daga arjanna na kanŋe mexe liŋutu, nan daga na Nabillahi Yusufu sama jinŋa. Nan daga mexe likera wure ya daga yere ke ɲa kamma. Nan porgoto gede laxe ŋa, a do nan kine geden tinŋe ŋa, a do Jibrilu ngiri kampata ɲerundin kamma. Sidratul Muntaha. Nan daga arjanna na kanŋe mexe liŋutu na Allah ra wure. Kome gana dunŋe Allah dangani ti Allah nta dugune gare jana ma dunŋe Allah da sa. An gana dunŋe Allah dangani mo ari Allah na konno mani. A ga na gan konno an tanda bari. Parce que kamane he, a tege komunu ku bane xonna xo nga maxa. Allah ga dan xoni su a ɲa nda ho dabari kebe ga da Allah xonna xon cabatindi. A ɲa kafiri manda hillandi ka ho Allah. Kenga hari Allah ko tay bane ta sere ɲa na kafiri. An ga na tubi kati Allah, Allah wa yampanamma. Golli buruku be nan ga di dabari, Allah na hille ni ɲa golli suri ni kinanga, Allah ga hay kolla na key. Nxa ŋa na kafiraxu nanti Allah ni gare ɲa, ni ɲimmu ku ni gare ɲa, xefaru ku ni gare ɲa, Alqur'ana ni gare ɲa. An bire ke ŋa alhala kamma, kalle ŋa nan kita, nan ɲi ke alhala kamma, ma sage kati Allah. Man bire soron toɲa ŋunde ɲa kamma, soron pakkin bononde ɲa kamma. Kalle ŋa na ɲi ko alhala ndambo wa kamma, alxiyaman kota ŋa da duɲi jahannaba, est-ce que Allah nda ke kiɲaŋa? La. Ke buga ɲimme ya di. Xa na xuse gonu xanne mo xoto inne ndi kita Alla nta ɲini ki kem. Alla ga ɲaga nta munda ba. Est-ce que an da letara ɲa wara Alla ina nta nan ken taga. A bugu Alla imme Alla xo ɲa da dan dabari. An xo na xo ga ɲaga maxa. Ayi, Alla ga da hoho kiɲandi komi ŋa jarabe ɲana ga mpayne ta gella ŋa ɲana ni ke Alla barka saxundi ma ŋa ɲana moxo tana di. Amana ni ke, ke ŋa he komi soxo na xo nta Allahu tabaraka wa taala maxa. An xo na xo ga na ga maxa ntan dabarini. Ma xo na xo ke ga ɲa ga sagatene a su, a na xo sa ɲilla ta na ɲa faringide ma na ɲa sarin pode ma ke ŋa hana ɲa. On Allahu tabaraka wa taala ɲa ga famu po sire Alla ga ninda ga famundi ya Rabbi. Ti Allahu tabaraka wa taala Yusufu soro ku ga da seri gidendi. A bugu halle gide ke di. Donc, i daga xobo Misra. Misra tunka ɲugo nda wutu, na xobo, na ti premier ministre a da ɲa ke mere ŋa, gol ɲa ŋa na i yakken da ŋa ni. Baso a tarixuntu. Ko mun ta ken babu kamma. O ga babu be kamma ta ken ni, Alla da Yusufu a da kisi. A ri haba ga me walli Yaqub a xa gemu yawma Ansura yi. A xa gemu Ansura koteni. Ken ga Yusufu wa tarixu ke xore ni. A xo Musa, a ro xano na tarixun xore. Qur'ana se kun kamma moxo siri. Tarixu xoro ɲani. Ke xa gemu yawma Ansura yi. Wa walada Isa bun Maryama, Nabillahi Isa xa, Isa ke be Allahu tabaraka wa taala ga da a kini Maryama yi, na saxera yi na ɲi haben tay. A haba Alla da taga bakka Alla siguma xuɲe di. A ke ɲa ni sere yi. Alla ga da xiri Ruhullah. Alla hanka sinno. Xa ke Isa xa ta ga sarne, Allahu tabaraka wa taala da a ga sare nangemu yawma Ansura yi. Ke Ansura yi kota ya. Parce que xaso 10. Wa rafa'a ila samai, Allahu tabaraka wa taala da Nabillahi Isa segendi da kammundi. Parce que xonna xo ke gelli Alla na duna dabari, xo maxa sima xo lenki yo. Alla annabi ɲimme ɲa ni, Alla xifare ɲa da, xa i kati Bani Israila gan ko i da xoni. Ku benu xa ga da xoni mori ki a fami ɲa ni soro ɲa ni. Soro 12 nanti n daga Nabillahi Isa fatindi, kompendi. Allahu tabaraka wa taala da Jibrilu ɲamari, a li Isa wutu a da nan cege. Soro ku 12 be ga ni, xise be gidi, i ti ken na lo kompe na non pay gilla ga no ŋa. Allahu tabaraka wa taala da Nabillahi Isa giyallo ke ŋa. A daga ma Isa ɲi no. A ga dalla i ro kattay. Ay tana kamma, a ti ma wari antare, an ma wari mani diga men ke, parce que Isa gella i me, an ɲi me haji kira araga, i da ke ɲa fatindi. Ke ɲa ni, i gon na ta wada fatindi. Parce que Juifunu ke ken coxe ŋi naxa. I ti da Nabillahi Isa siti, i da fatindi. Alla ti ma siti, i ma fatindi. Xa ma gante ke Alla da segendi kati du, ke a na Qur'ana di. I menu ga bugu i da me sogo soro 10 do mani meni. O soro 12 ani bane manke. Alla ga da danxanaxun kini ku benu kunti o do yimme sere ɲa kari. Alla ga da ku benu sondo mumuni to da Isa kari ke suxe ŋi xa yimmenu naxa. Xa Alla ken da bangandi Qur'ana di nanti da segende ke ane tonŋu ke. Ke ɲa ni Alla ti da segendi a bange na ngemu Ansura i kota ɲi. Ke xaso 10 na segendi kati du i kammu ŋa xa xari a xa ɲa yawma Ansura yi. Alla da hinga be ɲa dabari na gemundi xaso ke, xaso ke horman xoore ɲa ni ma ga dangini. Walizalika o ga munda basuna duru xoto, an na golle an ɲimme da. Hari kota baane an ga na batu suru dabara di, a xeeri ɲa gabinni. Ke Asura i baane xadi, وتزوج النبي صلى الله عليه وسلم خديجة الكبرى. Annabi kagun pana Khadijatul Kubra. Yugo do yaxare su sere be ga maro dinan di, annabi dina ke sere ga maro sere be kane ken ni Khadijatul Kubra. Ke ano ga tunu o dina ke be o yaxe ngay. Yaxarun cigira xoore ɲaana di. Parce que Allahu tabaraka wa taala ga da annabi ɲimmen xayi. Bire ke be ga da annabi ɲimmaxun do xefarinaxun xiri Makka suwanda xoni. Na ɲa xa, sara ga annabi ɲimmaxun do xefarinaxun, a ga xilli katti du i bansutu Muhammadul Amin. Haro ko ga nta konno na soro ti Muhammadul Amin, ayi, Muhammadu al Amin, Muhammadu duntenŋe. Parce que an ɲi bannanu ɲa ɲi, i do ken bire ŋa soro xoro, i ga daga ni xasinu ŋutu ni kene basu saxunte ɲa. I ti kelle mene Aminu duntenŋe ɲi ni Muhammadu al Amin, Muhammadu duntenŋe, o ko ti Muhammadu Lamin. Muhammadu Lamin andi Muhammadu Lamin. Non. Muhammadul Amin. Muhammadu duntenŋe. Xa ga tini annabi ɲimme ɲa Alla di xayi, i da hotana ko. Hasira gollo yonkinundi. I ti garante ɲeni, i raxe ni laxe. I ti sugana ɲeni, i ti gijanka, i da kesu koni annabi ɲimme nda. Ken ɲa hadamaren me ŋa yammo gonna be sala nta kesini soro kuyi. Konne ke konne an ken nan tigi ti Alla i ta. An ga ni ke be Alla bal bar le garne tonŋu ke bangandini. Xa yaxare seri hana hana be ga tonŋundi yugundo yaxare ti annabi ɲimmaxu ŋa na ɲaxa ke ni Khadijatul Kubra. A xa gemu yawma Asura ke xaso tammuɲe. Annabi da ron. وخلق الله السماوات والأرض. Ti Allahu tabaraka wa taala da kanpato ku ɲeri, do ŋuɲan pato ɲeri ni dabari. Na xa gemundi yawma Asura yi. Ke xaso be haya noxondi kundu na gemu a tammuɲe. والقلم. Allahu tabaraka wa taala ga da xalibe be ɲamari nan tanan cahandi lawil mahfuzi wala hanka ma duna sikken da gurjayen na xa golle a na su saha. Xalibe ke ga dabari nan gemu yawma Asura yi. وآدم وحواء, toma Hawa a do haba Adam. Wora ken ɲa ko nanti, yaxarun ɲa n bugu yugundi. Yaxarun ɲa n bugu yugundi, xa yaxarun da yugun xoso sehendi. Haqqilante suwa ke famu. Allahu tabaraka wa taala, a do haba Adama dabari من عدم، كان من عدم. A ɲa ma yi no. Nxa lenki Allahu tabaraka wa taala da Adama dabari من تراب. Turabi ke xa bugu minna, Adama bugu seɲe, se ke xa bugu minna من ماء، من جبل الماء. Jimba boɲe. O da ko darsu dangin tondi. Alla ga da xanu na ŋeɲen dabari, na kammun dabari, وكان عرشه على الماء. A da ɲa jiɲa dabari, Allahu tabaraka wa taala da arsi ke mi jiɲa kamma. Ken da ɲa nta maliki ani kuna xati maxa. Ken jiyara, ken ɲa bolli. Ji ke babo ndo tide be ga buga yi, a da tide ke dabari na ɲa kanpato ɲeri, babo ke be ga buga da ken ɲa dabari na ɲa ŋuɲan pato ɲeri. Amma ri ŋiɲe ŋa nda jinjo ga kamata, a wa sugunu. Parce que a bugu jiɲe di. Adama tege bakka ken dore a di. Hawa wu xa tege bakka Adama saxaban xuti lagarini. Noge. Sasa wonda wutu asliyan, asliyan. Lasili, kon bugu kodi. Yaxarun bogo yugo ɲa di. Yugo n saxaban xoti noge ɲen, ken ŋa ga tini yaxare ni saxaban xote ɲa yi. An ga na tanna telendi, a ba xosene. Parce que yaxarun bugu, yugo n saxaban xoti lagare noge. Basin tadi, Alla ga da xanu na adamaren maxun cabatindi, a da Hawa'u, parce que Hawa'u manan ni yonkillungu. O kuti Hawa, ayi. Hawa hede. Hawa'un. Yaxare yonki linŋu, a da taga na ɲa Hawa'u, na ɲa yonki linŋu yugunda. Xo ko an ga na sumu ko a bara Hawa nta, Hawa, bon, i da gahure xa ka hay nta to ken ga bugu noxo be. Masha Allah. Wona Allah ɲa ga famenga. A da ken bire ŋa yaxaru, ndo yugo da yaxundi ŋen do ne na kudo an mare maxu na sabati. Allah da ken ɲa xanu ta. Ken ga hi, a da Adama da bari haben tayi, saxen tayi. Gelle xa ga no xoso diga men di yaxaru. A ga nda ti yugun bugu, ewa ken bire ŋa yaxaru ɲa di. O haba Adama ni go ɲa ya mani ko ya haba di koy. Man tayi haben tayi. A bugu Allahu tabaraka wa taala segu ma go ɲa di. Aramay kutte kesu dabarini ken moxo di ba. Allah da ɲi. Nxa a da yugundo yaxaru na duna taxen cababu lo yugundo yaxaru na me yaxi. Yaxare bani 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 nta sarne. Maryama ga he. Allah da ken xa dabari kayfi ɲa yi. Kudo na tu nanti ke Allah rawasi hi dangani. Yugun bane nta sarne. A da yugundo yaxaru ɲa. Me dangani yaxalemu kapalemu kudo na har mare maxun cabatindi kudo ni Yalla segu maxun koyoyi nanti ira wa ke xay. Ira ba ga tagana na ni yugo do yaxare he. Donc ira yugo ke yaxaren xa ira ken xa dabari. Ken xa ni segu maxun ɲugo a noxondi na koya xay nanti la wa ke xay. Yugo ndo yaxaren na kapalle maxun dabari. Lemmen bi Allah ga da dabarinde xanu a na daga sabati yaxaren lenkandi. Xasun kabiro, xasun tammi. Kebe galli Allah dangani, wakati be gana linga dangani. A na sare, a na ri a ŋalinte. Ke gana ɲo dangani kayhi, ke gana ɲo dangani kitabe tanai. An na ke ga xaran nanti Allah segu maxun ɲa di ŋalinte ɲa haga bugu ŋalinte noxondi. A na ɲo dangani kitabe, a na ɲo dangani xaranŋe. Hari an ga ma kitabe xara, an ga na du, an ga na taxu, an ga na taxasindi ku noxondi. An ga kitabe kitana. An ga du wajinu tay, a ga n kiɲana Allahu tabaraka wa taala. Nanti jaxa Allah konto hinta di. Amana ni ke ayta. Xa mana heti mori ke. Yugun bugu, yaxarun di, yaxarun xa bugu kodi. Yaxarun xa bugu noxu wa koy. Ko yaxaru kuna me sarna ta yaxare ɲa na ŋa yaxaren carna kundu ŋa a ɲeme. Yaxaren xa saren ta gilli noxu wa ba. Xaron kayhi Allah segu maxu ɲa yi. Xaron maxa xusa hi ke su ɲa ta nanti yugo mbugu yaxaru ɲa di, yugo mbugu yaxaru ɲa di, yaxaru ɲa mbugu yugo ndi hina. Après, noxon xa kitene ti yugo ɲa yi. Sari yaxare nga ɲaana yaxare xa bugu noxu wa. Tonŋo keni kiyay. Xa kesu manan ni mani xarona me darota. O suyoni Allah do sunya kitabi ay me dangani. Kesuni kayfi ɲa yi. Ko kunta kempa muno kur gana bugadi do tatte tanani. On Allah ɲa ga famen pokala sinte. Allah gano da ka kala sindi. A ti kullu zalika fi yawmi Ansura'i. A ti kesu. Allah sa kesu dabari na sige mundi ke xaso tammu ɲa yi. Wa fihi taqumu sa'a. Alqiyaman kota a xa sikki yawma Ansura'i. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲa ga famen pokala sinte. Allah ganin da ga famu do na lenki darsun ka kempen dere. Wona muru darsu gume ŋa a do kebe gani sena ŋa konto higantari ya Rabbi. Ana wakati tana koyoyi o ga masala no o dinan kamma tuwaxu ke haqqe. Na me bugu sankondi, na me kanda kati Allahu tabaraka wa taala killi xullen ŋa, gelli hutunde ndawu be kita. Armare me suma timme de. Anna sage kati Allah bil istighfari. Ti Allah xafar gesi murendo Allah yampay mundiri. Ando Allah naxa de. Anda harmare muku naxa, anna munduna harmare muku ay de. Allah takkanta kendi. Allah ganin daga kanda kanda in palla Allah gantin daga sankundi darsu ngilo. On Allahu tabaraka wa taala ɲa ga windo sahan Allah gana ɲin ke da xarangan. Allah gana barke do sarare muku yugu manda ya xari manda Allah gana wodi ko Allah gana wodi warjaga Allah gana wodi tanga. Wona Allahu tabaraka wa taala ɲa ga sarana yugu kudo sarana yaxaru haqqe kebe biranten ga ni Alla no di kanda haqqe kebe ga saxo Alla ga na hinno di ya, ya Rabbil alamin. Wona muru Allahu tabaraka wa taala yi kagumu kube na Alla ga ra kapalle ma gon cabatindi o di na ga na bere cabatindi tayi ya Rabbi ya Allahu Alla ga no di ka hu jannatil firdausi di no ɲa me da ŋa ni me masalalle muy jannatil firdausi di. Na muru Allahu tabaraka wa taala, Alla da sumpo ko na xotondi, na sumpo xotondi na kacen jongili a resiya, na sumpo xotondi, an ga na sumpo kuti ke Alla ban kutunu. A ga da sumpo lo da haqqe be na ga yugu manda ya xarimma. Sumpo kere mundi yaxi yaxu, ya Rabbi ya Allahu, Alla ga no ka hari janna di. Alla ga na barke do sumpu da, Alla ga na barke do xati di. Sumpu ke be ga ɲa sababu ya, Alla ga do kahu, Alla ga do kahu jannatil firdausi di yawmal qiyama. Xaramoxonu ku benu ga do tongon harfi banu do harfun pillina, wutu xaramoxonu ku i di yaxi yaxun di sarire mugu di sumpun di xati, ya Rabbi, Alla ga do di kahu arjanna di. Haqqe ke be ga sago, arni sago ran murandi. Haqqe ke be ga berne, Alla ga no di kanda kanda in palla, Alla ga nto di sankundi. Jatiginu ku benu ga do de ma waxati ŋa waxati ke be xote ŋa no na muru Allahu tabaraka wa taala yi, Alla ga no di kanda. Ya Rabbi, Alla ga na yampo di maxa. I ga ra golli ku benu dabaro de ti Alla, ya Rabbi, ga ta soxa muson palle, i ga tan misi golle ke ɲaŋendi, Alla ga no di kahu arjanna di, ya Rabbil alamin. Arna barke ro debu di debundi, arna barke ro kanundi kanundi, arna barke ro jamanundi jamanundi, arna barke ro silamaxu di, arna barke ro la ilaha illallah di. Haqqe su ga ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yugo ga na ŋa, yaxare ga na ŋa, kebe ga berne ŋuɲen kamma, ado kebe ga ŋuɲen ŋure. Ke ga koni limanan ka xodo xalasi kamma, ya Rabbi, ya Allahu, Alla ga na o su tigitindi ti ke la ilaha illallah ga no ke ɲa annabi ɲimme ŋa, a ga na ɲa sababu norondi arjanna di ti Alla yimme hinne nda yampaye ŋa. Alla norondi bissalami, o na taxara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.